Na pahtawi Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I gen zel om mah bangin ah, tu laitakin leitung pen bangmah thei vet loin i nam vet leng i lung a nuam zaw hi in ah, Delta ci-in ah, a masa in ah Covid ci-in, Covid khit teh Delta ci-in ah, Delta cih pen Greek pau hi in, Greek ten B a cihna hi. Omicron ci-in ah C a cihna hong hi so leuleu in ah, khat nih thum ci-a simtohna uh na na hi lel in. Tun piantit gam ah khat hong kilah hong hi leuleu in, bang hiam cih kithei loin, number 4 maw, number 5 maw ding hong hi to ding hi kha dingin kei bang lamen ing. Tua ahih manin ah bangmah khiatna telmel khol lo in ah i nam leng i lungnuam zaw ve cin. Ahi hang leitung paiziate en leng, Daniel sungah kidona le kikapna viven Topan thu khen hi ci-in gen hi. Tua ahih manin i masot ding pen kido ding, kilem lo ding, kikap ding cih vive tawh thu khen a, i lungnop hun hang nai khat nangawn lungnop leitungah kingah ngei lo hi. Tua bangpi mah in Topa hong pai ding ngak in ah thu um mite ki-om a, tuni-in i Pasian i itnate hangin ah haksa pipi in ah khuadam le bang ei a, vuk lak ahi zongin, ihmut ciam lo ahi zongin, na kawmkawm i lutangna maw, cina maw, kei thaguina maw cih kawmkal lakin ah, a nungta Pasian leitung panin vantung lam lametna tawh tuni-in Pasian maitang enin nuamin nuam lua mahmah ahih manin a va pai ni ci hi zaw loin, Topa i it ngeungeuna tawh biakinn a pai a tate Topan mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in kong sim ding Lai Siangtho pen in ah thumanna cih tawh tuni-in ah kikum nuam hi hang. Tun takteh bang zaknop kisa hiam cih leh, thuman thutak a gen ngutngutte sangin, pau leklek din, puak leklek din, mi khong kap din ah, i ut peuhpeuh online khong a gen leng kiminthang baih dia mi customer ai kei leh comment kihauh tuak zaw hi. A hiang thuman thutak Jesu Khazih pana hong pai thuman thutak pen kuaman kingaicim thei lo. Gentehna bangin na man khawng suang lecin mi tampi tak na comment ding a, Lai Siangtho kammal khat suang lecin hong comment ding tawm mahmah ding hi. Tua pen leitung a paizia nang hi loin, leitung paizia pen kia semsem ahihnate a kilang hi. Tua ahih manin a nungta Pasian mai-ah puk ngiat lo a tangtakah a ding zoten ni tawm nite thaman sang dingah tua pen gup ngah mi dingte hi hang ei. Halleluiah. Tua ahih manin i puk nading lampi tampi tak hong om dinga tuate khempeuh panin Topan tuni-in ah eite hong honkhia ding hi. Tua ahih manin Samuel masa lian 15 a neu 22 pan 23 simkhawm dih ni ei guai. No zong na mu uh leh na en un la. Samuel masa a lian 15 a neu 22 pan 23. Tua ciangin Samuel in, Topa in meihal biaknate le biakpiaknate, Topa meihal biakpiaknate Topa thuman ding zahin deih ahi hiam? En in, biakpiakna sangin thuman ding hoihzaw a, tutal thau pen sangin thungaih ding hoihzaw hi. Bang hang hiam cih leh lehdona in aisan mawhna bangmah hi a, lungkhauhna in mawhna le milim biakna mah bang ahi hi. Nangmah in Topa thu nial khin na hih manin, amah in zong kumpi hihna panin nang hong nolh khin hi, a ci hi. I simkhiat Topa kammal, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Samuel masa lian 15, 22, 23 hi. Tuni-in i kikup ding obedient, thumanna, Topa Jesu thumanna, Pasian thumanna, thu um mite i thumanna thupitna cih tuni-in ah kikum ding hi hang. Ken thungetna khat hong nei ning ei. Topa, lungdam ung ei tuni-in ah. Na kammalte Topa cidam takin pulak kha thei ka hih man ka lungdam hi Topa. Tuni-in na mai-ah Topa Pasian kicinna om kei. Ahi zongin online pan a ngaite le Topa pawlpi mi a kuamah tek adingin a omna mun ciat panun ahi zongin Topa kilamthakna le hih kammalten Topa a nuntakna khat teitei Topa lawng ngiat dingin Jesu min tawh thu ngen nangma khutsiang kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Lungdam mahmah hi a ngei guai. Inah Topa kammal gen nuam i hih maninah nakpi takin ka lung a damna zong kei zong bang hiam cih leh, nidang sangin ka tha zong hat zaw inah ka pau zong hoih zaw, ka ci zong dam zaw. khuadam ka sak hangin ah, khuadam khempeuh bel mi zong dam a sa tek hi na hi zongin ah, zato pan a kong tuah zawh Pasian in ah tuni bangin ah ka dam, tuni a dan mah in ka dam om ngei lo hi. In ahi zongin ah Topa maitang mah en in ah thu nong ngetsaknate uh kuamah tekin ah, kuamah tekin nong ngetsakna hang un ah Topa kammalte hong pulak zo den ka hih manin ah nakpi takin ka lungdam. Tua khit takteh hih biakinn hong zangsak Zomi SDA pawlpite zong Topan mimal kim khat ciat thupha hong piaksak ta hen. Bang hiam cih leh itna tak tawh hong khahkhiat ka gen zel om mah bangin mission i cih pen en lam napi pek khawng sa in gamdangte khawng le pau i ham i theih lohpite khawng mission nasep a hoih pen ding a na tua cin Lai Siangtho in tua na ci loin na kim na pam a haksa gentheite na huh theihna pen nang a dingin mission lian hi ci-in ah Lai Siangtho sung mu zaw i hih manin tunin hih banga mission na hoih hong sem a ta, Zomi SDA pawlpite Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni nipi kal thumna bang a zang thei ta i hih manin i lungdam hi. Hi-in ah hih tawh kisai in ah Topan a hong pehna, ka mang ahi zongin ah ka tak ahi zong Topan a hong hopihna, Pasian kammalte tunin kikum kha ding hi hang. A masa penpen in ah tua i Lai Siangtho simna sungah Samuel pen Pasian i siampi hi. Tutung pen Lai Siangtho kikum ngiatngiat ding khat veivei, leitung thuthangte tawh khat veivei i gente hun om, khat veivei Lai Siangtho mah tawh i kikup ngiatngiat hun om in ah Samuel a 15na sung en suk pah leng den a i simna sungah Pasian kamsang ahih manin tua laitakin kumpi a sem pen Saul hi. Saul hi-in ah Saul pen ama kumpi sep sungin ah a mel zong hoih, pil zong ngo zong thasang, amah cia zong om lo, kumpi khat a amah zah a a kifit zong om lo, gal zong siamin a mel zong hoih in kumpi zong hi-in Topan a teel Saul ngiat hi. Ama thu a kumpi a sem leng Topa Pasian a teel hi. Tua ahih manin ah Amalekte va do unla, Pasian in ah Samuel tungah thu pia in, siampipa tungah thu pia in, Saul kiang sawl inla, kumpi Saul kiang sawl inla, Amalek mite va pai inla, va do unla, a mi tawh bang tawh a neih le a lamna khempeuh that siang gei unla, tute hong ciah un ci-in ah Pasian in sawl hi. A sawl takteh Samuel in Saul kiang va pai in, Saul zong Topa cih bang dan lianin thumang takin va kalsuan hi. A va kalsuan tak ciangin ah galdohna pen Topa ahih manin zawh cihtakin hong zo in, Saul in a muhte lak panin a et takteh tutau thau nonote le bawngtal thau nonote pen a muh takteh, hihte peuhmah pen ciahpih in ah Topa adingin Gilgal ah biakna tau pia leng hoih ding hi ci-in khentatna hong nei in ah, tuate that lum loin tutal thau le keel thaute khawng, bawngtal thaute khawng, sialtal thaute khawng that vet loin a lom a tangin galkap tengin hong kai hong ciahpih hi. Ama ngimna ngaihsutna pen thupi lua hi. Khat veivei thu mite Topa adingin ma i pan laitakin, Pasian hong sawl bang hi i cih laitakin, mihing lam pan Topa adingin uamnap lua liang khan kikalsuan khat hi a, tua pen khelhna hong hi pahpah thei hi. A telsiam dingin Topan online pan a en le pawlpi mi kuamah tek Topan thupha hong piaksak ta hen. Saul hong ciah kik in ah Samuel in na na dawn hi. Siampi Saul na na dawn hi. Hei, Saul na dam hiam a cih leh, kumpi Saul in ah, siampi Saul aw, na khansau ta hen, dam ing. Ka lungnuam mahmah hi. Gal zo in hong ciah ing. Gal zo in hong ciah ing ci-in ah gen hi. A gen takteh Saul in ah a zan nitakin siampi Samuel tungah Pasian in ah na hopih in, hih Saul kumpi a ka koih khak ka kisik hi ci mawk hi. Ka thu mangin a paikhia, ama ngaihsutna tawh gamta kha ahih manin, siampi ka koihna panin ei lo, kumpi ka koihna panin ka phiat ding hi ci-in Pasian hong kisik mawk hi. Thu um mite kuamah tek, online pan a en kuamah tek, Pasian adingin nuamtakin i kalsuan laitakin i minthang nuamin, ahih kei leh la khawng ahi zongin, ahih kei leh na khat peuhpeuh piakkhiatna khawng ahi zongin, mi tampi takin hong theih ding kilunggulh kha hi. Ahi hang Topa cih loh khak leh i uapnapna le Topa ding a hoih dinga a kalsuanna pen Saul kumpipa tua bang kalsuan takteh Pasian a theih loh kalin na kisik hi ama tungah. A telsiam dingin Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah hong pai takteh, e hei leh, ci-in ah Saul in ah tua bangin, ei, siampipa aw, kei cidamin Topa kammal om a nong ciah kik ing ei, a cih tak ciangin ah, tua leh ci-in, that gai ing ei, hong ciah kik ing ei, Amalek mite that ing ei, hong ciah kik ing ei, a cih khit takteh, kamsang, Pasian siampi, siampi kamsangpa Samuel in, tua leh tua a ging a awng bawnghamte, keelhamte, tuuhamte e leh na ci kha hi, a cih takteh, tua takteh kumpi Saul in pheksa in ah a pai lamah kivaikhak, khat zong sih nei lo-in that gai in a cih pen phawk kha ahih manin, e, tuuthaute, keelthaute, bawngthaute, Topa Gilgal ah Pasian adingin a biakpiakna, meihal biakpiakna pia nuam ka hih manin hong ciahpih mah ing ei, a cih takteh Samuel in, zan nitakin Pasian in kei hong hopih a, Saul kumpipa kumpi ah ka koih khak ka kisik hi, ka thu mang loin om kha ahih manin, galzawhna in Topa hi hangin a galbel zo in hong ciah hi. Ahi hang ka thu mang lo ahih manin, thumanna tawh kalsuan lo ahih manin ka kisik hi, hong ci mawk hi. Tua takteh hun hong pai, hong paito in Samuel pen, ei lo, kumpi Saul pen si pah lo napi-in, a sauvei tak khit takteh, David in kumpi hong sep khit takteh ci ni, Saul kumpipa ci nading gal hong lel in ah hong tai takteh, khat mun khat a dingin ah, aw, hong that mai ve ua, a cih laitakin mi khat va pai-in, nang kua na hiam a cih leh, a min kigen lo in ah Saul kumpipan thah ngen ahih man Saul kumpipa tua pan that hi. Tua pan a thah takteh Saul kumpipa pen amah i galhiamte le amah i awmdalte pen kumpi David gei-ah va pai in ah va ap hi. Kumpi David in, e, nang hih Saul kumpipa a thatpa, Pasian sathau nilh a thatpa na hih manin nang kua na hiam ci-in a dot takteh, bang na ci dawn hiam cih leh, kei pen Amalek i tapa pa hi ing na na ci mawk hi. Hun khat lai-a Pasian in that gai na cih pen a tawp takteh thah gaih loh manin, Pasian adingin a uapnap luat manin, a thah gaih loh manin, aman Amalek i tapa pa nangawn, tapan Saul kumpipa tungah khutlum ngai in hong si kik mawk hi. Tuni-in thu-um mite, Topa khatna Pasian cih bangah a gamta dingin a telsiam Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Hihte pen Topa kammal thuthuk mahmah hi. A nihna, Piancil lian 13, a neu 14 pan 15 kikal en suk leng, Abraham pen Topan samkhia hi guai. Samkhia in ah, hong samkhia in ah hong paikhia hi. Ahi hang Pasian in a sap pen kua sam hiam cih leh, Abraham bek sam in ah Lot sam khawm lo hi. Ahi hang Abraham in a tupa pa Lot ahih man a tupa pa hong tonpih hi. Dena Saul kumpipa i kalsuan dan mah hong bang kik hi. Lot hong tonpih takteh, a nih uh a hau Topan zong thupha pia phot ci lel ni. Hausak mahmah, thupha, Topan zong thupha pia mahmah. A tawpna ah Lot i nasemte le Abraham i nasemte hong kido mawk uh hi. Hong kitot takteh, Abraham in a theih takteh, Lot sam in ah, Lot aw, hong pai in. Hih lai-ah mualsang tungah dinpih in. Koi lam teel zaw ding na hiam? Hih lam gam keuna, hih lam pen gam nelna hi, tuunote, gampate pona lam hi ci-in ah, Lot in mual tung panin ah, Abraham mual tung pan sam in ah gen hi. Nang na om lohna lamlamah kei ka om ding hi ci hi. Abraham in bang phawk hiam? Ka tonpih loh ding pa tawh ka tonkhak manin hih zahin gentheihna thuak ing ci-in Abraham in hong ngaihsun kha mawk hi. Tuni-in thu-um mite, i hihpih loh ding kha khat veivei, tua ze-etna i cih pen bang hiam i cih takteh, a haksa nono ze-etna, gentehna zu le sa in zong ze-etna na hi gai khin lo, tua haksatna pen na hi gai khin lo hi. Ahi hang Pasian i deih loh, Pasian i zat nuam loh, Pasian in a deih loh cih khat pen i tel nak leh tua Topa i thu mang a, ama min tawh i kalsuan leh Topa bek lungdam hi a, hauhna tampi tak i piak hang Pasian a lungdam hi lo a, ahi hang Pasian lungtang a tuak ngaihsun, ama cih bang a kammal tawh kalsuante tungah Topa lungdam hi ei. I biak Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tua ahih manin ah Lot in sam in ah, Saul, ei lo, Lot, ei lo, Abraham in ah Lot sam in, koi lam a ci leh lo no na mun hong teel hi. Abraham in ah, nang kei seh ko gam ah va pai pah ning ei. A pu tu un ci ni, a tupa hi maw, a pu tawh hi maw, ko ci a kikhen, kinikhen pah lian in ah Lot va pai hi. Lot in bang teng mu? Lo no na, nungak hoih no no na mun, buh hoih na mun, tui kicin na mun, leitang hoih na mun, mi pe cing le hoih na mun, vaimin cing le hoih na mun vive ah hong kalsuan ah hong muh takteh Sodom le Gomorrah hong hi in ah, a hoihna mun a teelkhak manin, a leitang hoih napi in Topa tawh kalsuan kha lo ahih manin, amah nangawn sihlawh dektakin a innkuanpih a zi nangawn cikhawm suak hi. Bang hang hiam cih leh thu um meite i etna dia hih tawh bangin a tha la nuam, hih tawh bangin thuhilhna la nuam i hiam cih leh, a hoih i muh khempeuh, i muh tawh, i mit tawh hoih hi i cih khempeuh pen na na hoih gai het lo, Topa muhna na na hi ei. Halleluiah. Tua ahih manin Topa maitang a zong ngiat dingte tuni-in ah Pasian cihtakna tawh Topa maitang ama cih bangbang a kalsuan dingin Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Tuni-in online pana ngaite hi ta leh, kuamah tek hi ta leh, i Lot ahi duhhopna a hoihna bekbek ngaihsutna pen i Lot tuni a kipan pai kha ding hi hang ei. Lot khat tek kivom hi ei mihingte in. Maw, i deihdeih teel ziauziau theihna, i ngaihsut bangbang a hi ziauziau theihna pen Lot hon khat kikem hi ei guai. Lot tuni-in ka Lot ka pai, ka Lot pen ka pai ta ding hi i cih ngam ding Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin hih Lot pen hoih mahmah napi-in a hiang Topa in Abraham a sapna amah samkhawm lo ahih manin Abraham in ama hangin, ama kupai a a sap ziauna hangin gentheihna thuakpih mawk hi. Ahi zongin Pasian minthanna kilat in, amah Pasian tawh mat le zetcin a kiho Pasian mipa ahih manin Abraham tungah bangzah tan sehgawh gam ahi zong lo no na mun a suaksak thei tua Topa aman na nei mawk hi. Halleluiah. Suangkeu cih taka keu sen nangawn i ap khap zawh loh ding pen teipi tawh sun a tua kawmkal a tui a phulsak thei Pasian tawh na na omkhawm kha hi. I biak Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. I nuntakna sungah bang haksatna pua hiam? Bang lungkhamna pua kha hi hiam? Tunin i Lotte khempeuh lakhia ding hi hang a, Lot ngaihsutna khempeuh paikhia ding hi hang a. Halleluiah. Bangzah tan sehgawh gam hi ta leh Topa tawh a tonkhawm ngiat dingin Topan lungtang lungkipna Topan mimal kim khat ciat tungah hong pia ta hen. A nih, a thumna ah David. David pen Pasian in ah, David pen Pasian in ah a it hi loin, aman Pasian na na it masa hi. I tel thei din maw? David pen aman Pasian it masa ahih manin, tu ciang Pasian in na na it hi. Tua khit takteh bang hiam cih leh, Filistia-te i mihau, mihatpa pen Goliath kici in ah, tua Goliath pen pi 9 le letmat 8 bang a sang ci mawk ahi ve. Kei pen pi 5 le letmat 4 ci leng, kei tan nia lian pen kilai zen le ung, cikmah zawh ngei om lo ding. Tua pa pen awng ziahziah, awng ziahziah in ah, maw, awng ziahziah, awng ziahziah in ah, ei, ka mi Israel mite, Pasian mi a kici Israel mite aw, a ngapngap hong kuan un, kei tawh kilai ding a, kong lelh vua leh ko pen Israel-te khut sung lut ding a, ko kong zawh vua leh Israel mi khempeuh Filistia-te khut sungah hong lut un ci in ah. Tua Goliath in bangzah dongin gilo a, bangzah dongin thahat hiam cih leh, ama i gam i power, ama i gam i authorization, ama i gam i vangliatna le a ukna pen a liangko tungah koih ngam mawk ahi ve. Lot, ei lo, Goliath in. Bang hang cih leh aman hat, amah hat lua hi. Tua ama lian bek a hat bek hi loin, a neu a kipanin gal sungah om ahih manin, siamna namkip thei in hat cihtakin hat in, gal siam cihtaka a siam tua Lot, ei lo, sorry, Goliath na nei hi mawk hi. Goliath siam cihtakin siam ahih manin, a hiang Saul, kumpi Saul in a muh takteh, Saul zong siam cihtaka Israel mite laka siam, a tha zong cing, a tun zong sang. A hiang Goliath tawh kimuh takteh amah bangmah hi lo, zo dek lo ding hi ci in ah ngaihsun in a ciling kelkel hi. Zingsang simin kumpi Saul in ah a mi Israel mite gei-ah Hih Goliath a zo peuhpeuh pen ka tanu tawh kiteng kha ding a, kumpi zalian mahmah khat in tua mipa pen ka bawl ding hi, ci-in aman kamciam den hi. Saul in maw, bang ci leh hih Goliath a zo peuhpeuh ci hi. A tanu tawh kitengsak ding. Ngaih lo hi lo, a tanu tawh kitengsak ding. A nihna ah kumpi gam sungah a lian penpen ukna mah zong pia pah ding ci hi. Mihing lam pan ngaihsun leng kua ut lo ding, kumpipa in a tanu tawh ei hong kitengsak ding. En tua gal zo lai ding, i minthang lai ding, kumpipa i khut nuai a om kha lai ding cih pen a ut lo khat zong ki-om lo a, a iang a chi a nin pia ngiat lo ding hi mawk ahi ve. Zo ngei lo ding hi mawk ahih cianga. Hih la pilna khat i lak ding pawlkhat mu ka hih manin hong gen hi ngei. I biak Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tua ahih manin hih Saul kumpipa pen a tanu tua bang khap takteh mi khempeuh, a galkap khempeuh in kumpipa tanu Mikhal tawh kiteng kha ding. Ut lua, bek tham lo minthang ding hi lai. Bek tham lo in ah kumpi za ngah ding hi lai. A ut hang, a letsong a deih lo hi lo, a iang i thancin lo. Tun i pawlpi sung ahi zong, na khat peuhpeuh ahi zong, Pasian thupha mi tampi takin deih in ah, a iang i than a cin lo, a thupha bekah a tai dingte hi lo zaw in, ama tungah nuntakna a neih ding kisam hi. Ahi zongin galkap a training ziahziah, tu laitak galvai dah mah tawh kipan Israel mite a training ziahziah, gal a kap ziahziah ten Goliath pen a ngap khat zong om lo a, cikmah hunin training lihcian a pai ngei het lo David in tua Goliath pen hong ngap mawk hi guai. I biak Topan minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tunin Jesu sungah nuntakna, Jesu sungah thupitna. Nang na training leitung ci le sa galvan, na silh zawh ding. David kisuan hi, kei hihte tawh kingei na seh keng. Silhsak hi. Saul kumpipan zong Goliath do ding na hih leh ken va do ning a cih teh, Goliath do ding na hih leh cih, a lukhu khusakin gal lukhu awmdal hih takteh giksa luan pai zo lo ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh leitungah khatpa bang na gen teh, leitungah ka neih loh, ka sin loh degree hong kipia kha leh pen tua tawh kibangin, bang ci leh Mangpan hong kiho leh ken dawng thei lo ding ka hih cianga, ka sin loh degree pi ka silh a ka lak sangin a cin. David in tua bang zang zaw ahih manin a sin loh lihcian a awmdalte la kha zaw in, Pasian a sin den nisima humpinelkai le vomte khut sung pan a honkhia tua i sai lungtang mah tawh hong kuankhia hi ci ahi ve. Halleluiah. Tuni-in ah i sin ngiat ahih leh a zenzen a sin ngiat hong kipia sawm in ah a sang lo hi leng bel thu khat ci ni maw. Ahih man tua mah bangin Pasian in ah David tawh na om khawm ahih man David in ah kei va kuan ning ci ni. Hong kuan a tomin gen ni. Ui hong sa na hiam, nang bang na naupang neu khat. Bang hangin ka mai-ah kei do ding nong pai na hiam Goliath na cih takteh, a man hi, thuman mah hi. Ahi hang ka mi Israel mite a hamsiapa, a ko ziahziahpa pen ka Pasian in tuni-in na namsau tawh, na van tawh, kei kong puak ka namsau kei lai panin, tu lai pau le ngunnam tawh kong puak loh hangin na ngawng a na awh namsau tawh na ngawng tan ding hi hang ci-in ah hangsan takin David in hong genkhia hi. Ahi hang tua gen laitakin a ngawng kitan nai lo hi. Mipite in en zihziah, Israel ten a galmual kuam dimin en, Filistia ten a galmual kuam dimin en, a laizang amaute gel om. Na sanggampa din tuat lecin kua nak zo peuhmah dih hi peuhmah. I sanggampa David pen lawmpan ni le zong gai kham lo dih hi mawk hi ven, cih ding dinmun ahi ve. Ahi zongin hong kila in ah David in ah suangtang khat tawh a tomin gen ni. Goliath pen hong thahlup khit takteh Saul in a tultul in that, David in a tul sawm in that cih khat vei ot ciang piahtana lo, nih vei ot ciang piahtana lo, thum vei ot ciang piahtana lo in hong ki-ot ziahziah pahtawina ngah takteh Saul sungah kha nih in hong lut ta mawk hi ei uai. Saul pen Pasian in sathau a nilh a kumpi a sem hi. David zong Pasian sathau nilh a Goliath a zo hi. Saul in a tultul in that, David in a tul sawm in that. Hong kicih takteh, hong ot ziahziah tak uh teh Saul kumpipa tungah hazatna hong lut in, hih David bangci dan that thei ding ka hiam, ci-in hong ngaihsun hi. Thu-um mite, I pianthak ma innkuan sung hong e. Ciamnih bawlin nui linglingin khat hong pianthak takte innkuan sung kilem nawn lo hi ven maw? Khat veivei i et takte hih Saul le David pen pawlpi khat hi lel ahi ve. Nih hin a nih nangawn vua Pasian mi tawh bang hang kilem lo. Tuni-in Pasian mite i omna munah khat veivei innkuan sung pen nidanga i bang cia, Kawlte pau le piau piau papa maw? Ei pau le nuamtaka, lungnuamtaka ciamnuih bawla i nuih ziahziah pen i pianthak ma khong kinui ziahziah kilungkim thei mah hi ven. A iang gupna ngah taktak i hih khit takteh na maimai-ah i nuih hong za nawn lo. Thu-um mite lo te tawh kinui khawm thei nawn lo hi ei. Halleluiah. Mipil taktak cih hi loin mi piangthakthakte taktakte pen a piangthak lo lomtak lakah i nuih za zo nawn lo hi ei. Tunin na pawlpi ah hong kivui phanphan ah a kibang khatkhat ah leh na pawlpi sung Topa in a ompih hi cihna a kilatna hi zaw hi. Nih bekbek Saul le David Pasian mi tuak nangawn kilem nawn lo hi ei. A telsiam dingin Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. A iang Filistiate kuaman Pasian zong ompih sian, dawimangpa ompih men kuamah kitawng ngei lo hi. Tam maimah in kitawng ngei lo hi cih zong Topa thupha bel ci kei nin thupha dang khat mah hi pah hi. Tua ahih manin David in a tultul in that, 10,000 in that. Goliath in a, hei lo. Saul kumpipa in a tultul in that, David in a 10,000 in that cih hazatna hong lut mawk hi. Tuni in thu-um mite i nuntakna sungah na tuah thu ah na lungdam thei kei a, haksatna na lung a nop thei kei a, Pasian sung bekah a lungnuam mi na hih leh, Pasian thu hoihtakin kalsuan a na zop nak leh tun Topa na nuntakna sungah lamman Topa in hong lak ding a, thupha ngah ding hi hang. Halleluiah. Hin a gui a gah pen ki-at nuam takin a thuak kithuak nuam lo hi. Ka gen theih zel amah bangin tu laitak mihingte in pen mawhna bawl kikihta loin mindai bek kikihta hi. Mi in hong tel ding kilau bekin na dang sep pen piahtana kisa lo thei hi. Tuni in Saul kumpipa le David takte a nih uh a Topa in Pasian mi tuak hi. Ahi zong kilem lo hi. Bang hang hiam cih leh a kiotna thu-um mi, tuni in Pasian nasemte le ahi zong upate ahi zongin ah, pawlpi picing, pawlpi neu, pawlpi na khat peuhpeuh Topa min tawh kalsuanna ah tua bang vai hong lut nak leh i telsiam ding a, Topa in hihte ei a dingin tangmi siangte i lampi ding ci-a hong lahkholhna hi ci-in ah i telsiam ding nakpi takin thupi sa ing. Tua ahih manin ah Pasian in ah ci ni ei, na khat peuhpeuh hong hih takteh, zetna khat peuhpeuh hong lutsak takteh, midang zang loin, na theih uh kuamah hong zang loin, na theih tektek, na lungsam hong nasak tektek ding, na it penpente tung mah dawimangpa in na sem hi. Bang koi lai-ah kimu thei hiam cih leh Samson, Thukhente lian 16 a neu 19 ah Samson pen kimu thei hi ve. Filistiate hong pai in ah, "Ei, Samson, na galte hong pai. Tho in, deihtak a kibungbu lecin." Nuai tan mang ci lel ni ei tua galkapte pen. Ahi hang Samson thah dingin galhiam tampi tak kisam lo a, a it mahmah Delilah, Filistia nungak khat, thu-um lo mi nungak khat i phei tungah hong lupkhak takteh, galhiam tampi tak, a nuh mi bum tampi tak, nuclear tampi takte kisam loin, temteh khat tawh tua numeinu in a phei tung a lupsak, temteh khat tawh a sam a tatkhiat takteh zo thei a, a mittang kikhelkham thei hi. Tuni in zetna kici pen na it penpen, na ngaih penpen te tungah tua zetna hong pai hi ci-in ah, Samson a kizawh theih nadingin bangmah dang Topan, Filistiate in zang loin, letnet dam le galhiam dang zang loin, a it mahmah numei khat a zat mah bangin Samson bang na ci a cih leh, "Ka bawngla tawh lo kho khawm lo hi leucin hih ka thusim na tel kei ding uh hi," a ci om mah bangin, i it penpen, i ngaih penpente mah tungah na khat peuhpeuh pen zetna hong tung hi ci-in ah hih tungah kimu thei hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian maitang a zong ngiat, Pasian maitang tawh a kalsuan ngiat, tu laitakin haksatna i tuah hang, ka lungsim ah bang lut hiam cih leh, mi khat peuhpeuh a sih takteh a khankuang tungah a dam lai-a a hoihna teng kigen kik in, hih pa pen hong nusiat hangin tua lai, tua lai-in tua ci hi. Ahih kei leh pawlpi sung ahi zongin, ahih kei leh amah a nasepna khat peuhpeuh, amah i a lo muh zi lam ahi ta leh, na khat peuhpeuh hi ta leh, kigenin kiphat hi. Pawlkhat khatte bang siate in a phat ding, a nusiat takte a gen ding bel bang a om lo pawlkhat bang om thei phial liang. Ci-in om thei hi. Tua mah bangin tuni-in i nuntakna sungah ei a diakdiakin Zomite bang pen i nusiat khit takte vantung i tun, ci mai ni ei, hell khuk sung tung maw, vantung tung maw, tel lian kangin a iang i sih khit takte i hoihna a gen nuam phadeuhte nam i hih cianga, i dam lai-in i sepkhiat khat peuhpeuh pen cihtakna i sepkhak ding kisam hi. Halleluiah. Ka zawh ngeu khawi khat uh leh tu laitakin i kumpi Joe Biden i zawh ngeu khawi pen kikim lian henla, ko zawh ngeu khawi le Joe Biden i zawh ngeu khawi, American kumpipa i zawh ngeu khawi pen kithei tuan kei in khat peuh in mun khat a va zuak le a man kikim lel ding ahi ve. Koi tam man zaw ding? Kumpipa i te, kumpipa hi lam kithei tuan kei leh mun khat a kizuak le a kikim pen a man kibang lel ding hi. Khuapi le khuaneu a kihau le lian le pil le neu cih om lo hi. Ahi zongin ka cihnopna, i sepna khat peuhpeuh ah, i hihna khat peuhpeuh, i hihna ciangciang ah Topan a ci taktak a Topa zui ding Topan mimal kim khat ciat thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin na hihna khat peuhpeuh na cihtak nak leh Topan na lianpi sem ding Topan hong deih ding hi ve aw. Topa dinga kei bang na sem nuam phial ka kisep hang, Pasian a dinga cihtakna pen a tawm leh Pasian gen lo midangte nangawn kei hong kimuang lo ding hi lai zen hi ve aw. Leitung i cih pen maw, i Zomite in paunak na nei inah, nek ding omte ne diam, sep ding omte gel diam cih khat na nei e. Maw, haksatna khat peuhpeuh i tuah takte aw hi mah ei. Tua ci dan ei, tun bang gentehna man pawlpi khawng baih ci ni. Thuaksa khat peuhpeuh i tuah tak ciang, aw hi ve cia hong puakpihte tungah makai siate le upate kilungdam mahmah hi. Hih pen hun khat takte om kei leng hih in i pawlpi pen van zo di cih khat i lungsim khuak ngaihsutna inah nakpi takin vei hi, ngaihsun hi. A iang a pil mahmah khat ahi tawm sawm vei zong, buai 70,000 bala zong i pawlpi ah, i pawlpi mi khat hi ding inah, aw haksatna khat omte hong gel diam henla, nek ding khat om takte hong om diam mawk leh, hih peuhmah pen bangzah ta pil zong om kei leng senpi ken ci cih khat i lungsim ngaihsun thei ve. Tua hi cianga i omna khat peuhpeuh Pasian pen cihtak mahmah zui ding Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua manin na cihtakna tungtawnin Topan thupha pia. A citakte nasepna nangawnah tu laitakin ei America leitang bangah citakten a credit uh hoih mawk ahi ve. Mawtaw lei ding ei na credit hoih, inn lei ding ei na credit hoih mai cih leh na cihtakna, nasepna, na cihtakna, na inn bill, na lo sap, na meisap piakna, na cihtaknate hanga amau sum tampi pik ban pan hong kidei tawi ngam na hi mawk ahi ve. Hih pen Pasian gei bek pan hi lo, leitung nangawn a kizang hi ei. I biak Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Lungdam mahmah hi hang. Tua ahih maninah i nuntakna sungah Pasian mai-ah tu tungah pen awt ziahziahna le lungdam ziahziahna lam hi loin, Pasian thuthuk nam khat hi mawk ahih cianga i lungsimah i phawk ngiat ding, Pasian thu le la i phawk ngiat ding nakpi takin thupi sa ing. Tua ahih manin Pasian maipha zong thumang a ka cih i tate pen i sawl peuhpeuh pen no hong ci hen, ut keng ci den leh i ta hiang i itna bei tuan lo. A hiang i heh suak e maw? Kiu gawp nuam mai e maw, a sawt tak ciah maw? Ek gawp nuam mai ci a tawpna, a tawpna. A hiang, okay hong cin, na nasem lilil leh i neih loh pipi a deihdeih uh kileisak nuam e maw? Sum bang a om loh napi in amau a dia omsak tawm thei hi ve, nu le paten maw? Tua hi ciangah itna i cih pen thumanna, tua hi man Pasian zong a Pasian thu a mangte pen, hi mah vo, hi mah vo ci leklekte pen koi la Pasian thumanna thei thei ding hi a leh? Khuaisian khat hong om leh, tua leh Pasian thu koi ci man thei ding? I kipawlna khat peuhpeuh ah, gentehna in Pasian nasemte kammal thu i manna zong Pasian thu i manna mah hong hi pah hi guai. Maw, a man a sia, guai pai uh, mi na va gupak nek ke, mawtaw damia va tai ni hong cih kei nak leh, Pasian kammal tawh hong kiat lai nak leh Topa thumanna mah na hi ei. Tua hi ciah i Lai Siangtho simna bang ci ta? Meihal biakpiakna sangin thumanna ka deih zaw a. Halleluiah. Hih lai-ah nakpi takin tha ngah mahmah kai ve, hih lai sa takah. Meihal biakpiakna sangin Topa thumanna ding zahin deih ahi hiam? En in, biakpiakna sangin thuman ding hoih zaw a, tutal thau pen sangin thungaih ding hoih zaw hi. Hi maw kai ve. Tua hi ciangah Saul kumpipa in i gen masak nam mah bangin, Aman tutal thau pen le keltal thau pen tawh Pasian biak ding ci Pasian that in ci cia Pasian lungkim tuan lo hi. Tua ciangah en a hoih pen Pasian a dih uapna pen i kalsuanna sang Topa cih bangbangah a kalsuan thei dingin, aw hi mai Topa cih le that a cih le that ding, khawi na cih le khawi thei ding Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. A nuai a en lai leng bang ci ei ta. Bang hang hiam cih leh galdona in aisanna sangin, aisanna mawhna mah bangin, lungkhauhna in mawhna le milim biakna mah bang ahi hi ci mawk ahi ve. Lungkhauhna, kiphatsakna, kihihsak luatna, kigual tungtuansakna pen milim biakna mah bangin khauh hi ci mawk hi Lai Siangtho in. Tuni-in lungsim nemte in thupha ngah ding, amau bang hang hiam cih leh Mate lian 6 sungah amaute leitung a luah ding uh hi ci. Ahi hang hih pen leitung ah hin, eite pen leitung luah dingah Topa in hong siam hi kei hangin, lungnem a vantung tawh kituk dingah Jerusalem khuathak ah tunin eite a pai dingin Topa in eite hong siam hi ci-in ah tunin hong gen nuam hi ing. Tua ahih manin thu um mite eite nang le kei pen Khrist sungah tamtawm thupi keng kici ken. Na nasepna khat teitei nang a pen a thupi ngiat hi teh. Nang sep theih bangah na sep pen Topa in thupi hong ci hi. En Pasian na sem ding, nektai khawng ok deuh ding in ah, cihte pawl khawng Pasian na semsa na hi lo in, i sep dan a tuam tek na hi in, la na makaihna, guitar na tumna, na tunbaihna, thu um mite kipiakkhiat theih nading a, nuamta zat theih nading a preparation maw, na kiginkholhna, na bawl semsemnate zong Pasian na mah a sem hi teh. Halleluiah. Tua manin thu um mite i cih pen na khempeuh i lungtang i pumpi tung khat bek ah zong kei ka khe pang pai nuam nawn keng, ahih kei leh ka khut in ken no gilvah piupeu nadingin ken bangmah la nuam nawn keng ci mawk in, i khut a nung lamah hong om om mawk leh i kam a thun nawn kei leh i tha hong beibei gai ding e maw. Na khempeuh a kibang gai hi hang cih pen hong za nuam, hong telsak nuam hi ing. Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hang ei guai, i vekpi in a dingto ni, Topa min phat khawm ziahziah ni in ah. Gualzawhna om hi, Topa sungah gualzawhna om hi cih Topa min phat khawm ni. Halleluiah. Leimit tungah khuadak ing Topa, buaina le haksatna in hong tuam a, simmawh genthei mizawng dong tuak ahi a, ka khamit hong honsak in Topa. Gualzawhna om hi, gualzawhna om hi, Topa sungah tawntung gualzawhna om hi. Leitung gualzawhnate in tomno sung bek hi, a tawntung Topa sungah om hi. Ei lam hong gum Topa hong pang leh, ei lamah hong gum Topa hong pang leh, i langah kuan hong langpang zo ding hiam? I langah kuan hong langpang zo ding hiam? Gideon galsim bangin Topa hong peuh leng, hong guallel sak ngei lo i Topa. Halleluiah. Gualzawhna om hi, gualzawhna om hi, Topa sungah tawntung gualzawhna om hi. Leitung gualzawhnate in tomno sung bek hi, a tawntung Topa sungah om hi. Halleluiah. Hong lawm hi, hong lawm man ka dam siam ta. Hong lawm hi, hong lo man ka dam siang ta. Hong ompih a tawntungin hong kem den. Hong ompih a tawntungin hong kem den. Gualzawhna lasa in Topa phat den ning. Aw nuam sing gualzawhna hong pia. Gualzawhna om hi, gualzawhna om hi. Topa sungah tawntung gualzawhna om hi. Leitung gualzawhnate in tomno sung bek hi. A tawntung Topa sungah om hi. I vekpi in Topa na thu mang ning. Na deihdan in Topa hong gamtat sawm ni. Kei deihdan. Khat veivei na deih loh dan in zong Topa gamta kha thei mah ing. Ahi zongin tunin nangma deihna mah thupi sak ning ci-in ah khat vei Topa mai-ah ki-ap ziahziah dih ni guai. Halleluiah. Topa Pasian, khat veivei mihing ka hih manun nang a dingin a hoih pen sa in ka kalsuan hun uh zong om kha mah hi Topa. Nang deih maw deih lo cih Topa koten telgai kei mah ung. Ahi zongin tuni a kipanin Topa ka pawlpi uh Revival pawlpi Topa nangma deih bangin Topa kalsuan in. Nangma deih bangin a nungta dingin Topa na tate nangman thupha hong pia in Topa Pasian. Oh, halleluiah Topa. A neu pen pan a lian pen zong thupha hong pia in, tuni hong kikhawm thei lo na tate tawh thupha hong hisak in. Oh, halleluiah. Nangma deihdan a theisiam, a uk le Topa a kalsuan siam na tanote nangman thupha hong pia ta in. Gualzawhna om hi, gualzawhna om hi. Topa sungah tawntung gualzawhna om hi. Leitung gualzawhnate in tomno sung bek hi. A tawntung Topa sungah om hi. Hong lawm hi, hong lawm man ka dam siang ta. Hong lawm man ka dam siang ta. Hong tonpih a tawntungin hong kem den. Gualzawhna lasa in Topa phat den ning. Aw nuam sing gualzawhna a hong pia. Gualzawhna om hi. Halleluiah. Gualzawhna om hi. Halleluiah. Topa sungah tawntung gualzawhna om hi. Leitung gualzawhnate in tomno sung bek hi. A tawntung Topa sungah om hi. Khat vei lailai gualzawhna om hi. Gualzawhna om hi. Gualzawhna om hi. Topa sungah tawntung gualzawhna om hi. Leitung gualzawhnate in tomno sung bek hi. A tawntung Topa sungah om hi. Lungdam ung Topa, tuni in na tate thupha hong pia a, kal khit kal khat Topa ka nuntaknate uh thupha hong pia in, cidamna hong musak a, hong ompihna man ka lung uh dam hi. Tuni in Topa aw, nangma hopihna, nangma ompihna le Topa nangma panin gualzawhna thuphate nong piak khit banah tuni ka hun ka vaite uh teci phatna, nangma min phatna Topa Pasian ka neih khit uh tak ciangin ciah in, kal khat sung tawntung nasepna ah Topa nangman hong ompih lai in, ngakte ngiat zong Topa thupha hong piaksak ta in. Sangkahte zong thupha hong piaksak in, nasem teng thupha hong piaksak in. Bowling Green a om company khempeuh teng Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Ka mipih le Mangkangte le Zomite, mivom mikang a tuamtuam khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa damna thupha hong piaksak ta in. Lungdam lua ung tuni in Topa. Pa Pasian gei pan hehpihna thupha ahi zongin, singlamteh tung pan hong tankhia Jesu Khrist sangah nuntak tawntungna ka ngahna uh thupha ahi zongin, Kha Siangtho kiho theihna thupha in, tuni a hong kikhawm mimal kim khat ciat tung le hong kikhawm zo lo le Topa online pana en na tanote khempeuh tungah tu le tawntungin hong om den ta hen. Amen. Amen. Halleluiah. Topa in thupha hong pia hen aw.